ndi Chisomo Banda. Iyeyu anabadwa ndi ulumali ndipo amapezekera ku Bangula, koma bambo wake anasowa sakudziwika komwe ali. Atangobadwa mwanayo anatsanzika bambo wakewo kuti ndikubwera ndikazisake, omwewo osabwereranso ndipo sizikudziwika kuti ali kuti. Mwachidule timangoti bambo wake anathawa kamba kuona mwanayu atabadwa ndi ulumali. Chisomoyu amapita ku sukulu, koma moyo wake wa tsiku ndi tsiku suyenda mwabwino kamba kuti amasowekera zinthu zochuluka. Moti njinga mukuyionayo yomwe amayendera Chisomoyo ndiyosalongosoka chifukwa choti wakhalitsa nayo bo ikufunikirapo ina. Mwayi unapezeka wa njinga, koma kumene kunapezeka njingako kumafunika transport, endi nthawi imene anauzidwa kuti akhoza kupita katenge njingayo inali nthawi ya njala. Mayiwo zinawavuta kuti akwanitse kuzithandiza okha pa nyumba, kuti akwanitse kudyetsa wanawo, komanso akwanitse kukonza transport akaone kapena kukatenga njingayo. Tamverani macheza onse mmene anayendera apa, pamene mkulu wina yemwe ali ndi gulu lake imathandiza anthu osowa mu njira zosiyanasiyana anakawayendera anthuwa. Chigwamachi limakopya komano cholinga chathu ndikufunisisa ndithu kuti zinthu zonse zimene mwana yamasowekera zikufunika ndithu mutazifotokoza zina mwa izo, kusayita monga mwafotokoza njinga. Izi ndi zinthu zimene kwa lero tabweretsa. Izi amene atenga gawo pa zinthu izi ndi Abodi Smata komanso Kezi Bogosi, yemwe idamufotokozera za vuto la Chisomo, anachionanso kuti chinthu chabwino kuti afikiridwe ndi thandizo limene. Ife lingaliro lathu ndofunisisa kuti mwana yazipita ku chikulu, komanso mavuto ena amene kwa iye kapena ngati makolo mukuyesesa kumazikuvuta ngati fesi tili ndikuthekera titi kutenga kugawo yongochepesa ena kumavuto. Chifukwa chake lero tinachiona kuti chinthu chabwino kubwera ndi thandizo limeneli kwa mwanayi. So ndinamva kunena kuti njinga ndiyokutha, komano munayesa ndithu kupeza njira ina kuti muna papezeke njinga ina kusatira kutha kwa njinga iyi. Kumbali ya njinga ina weti pakatipo ndinayesera nanga sindafotokoza kale kuti ndinapita kukiwa mwayi wa njinga kumene uku munapezeka ndithu. Koma amene unapezekera zidalikobe zovuta chifukwa kuti madera amene ndinachosedwa ndi madera amene anachambulidwa kuti njinga ingathe kukwera adasemphana. Ndapezeka kuti ndatumizidwa kale ndatulusidwa njinga jesadamalizisidwe. Ne adanduza kuti apitani ku nyumba njinga ikatheka tizakuimbirani foni mzarani mzadenge. Ndipo ndidabwera ndathako mwezi ino adayimbadi foni ndithu kuti njinga jayatheka mbuye mzarani mzadenge. Komano mwezi umeno udali ndayeda kuvula njala kwambiri cha. Ndidalephera kuti mwina ndisake transport kuti ndipitire. Ndipo ndangochivomera kuti nanga amene zafikira ndipanga bwanji. Transport ndilibe yopitira. Ndangochivomerezabe ndidangokhala. Sindidapite kabiri. Munjira ina itapezeka transport lero kungoyerekeza kuti transport apezeka kumene mukunena kuti kunali mwayi wopeza njinga ya mwanayo. Ndi chikhulupiriro chonse kuti mutati mwapitako
Koma apo mpofunika kuti mwina mwake ndiyambe kulumikizana nawo. Yes. Ndiyafuse ngati njinga ilipo. Yes. Kapena kulibe. Chabwino. Ndefe tikupempheni kuti mufufuze. Chako no. Chifukwa njingayi amalawi mungaiona njingayi ya chisomo ndiyo kutha kwambiri. Ndipo njingayi kufunikira ina kuti mwana iskulu yake ikhale yabwino makamaka pokwanisa kuti azipita ndi kubwera ku skulu mosavuta. Mwachidziwikire njingayi itati yatha kukhoza kukhala kovuta kwambiri kuti mwina chisomo azipita ku skulu mwapafupi kapena mwa tsiku ndi tsiku. Chifukwa anzake mwina munjira ina nditafunsa kuti akamapita ku skulu mumagwiritsa ntchito njira zanji pamene akupita ku skulu. Chifukwa njingayi kuchita kuoneka kuti zikuswekera ndithu wina wake azikhuba ndithu. Mapita ku skulu amapita na mbalaji. Uyo ni mphwake. Zina lake ndani. Kadi. Chabwino. Moti nayeso ali pa skulu. Klasi chani? Ali 2. Chisomo? 3. Mwindi anangati? 3. Ina ndoyo. Msikana atabwera. Uyo aluko mwana iletu. Chabwino. Koma panopa chisomo yaindi zaka zingati? Mwelenge ulega 2018. Yes. 12. 2013 kufika panopa? 10. 2013? 12. Yes. Yaindi zaka 12. So tithokoze kwambiri chifukwa chokupezani komanso kumana nani. So mwendi mawu ena ake kuti tilankhule. Nde mawu amene uli nawo ndi otani? Zikomo ori. Madme lazima kunika kwa mwangu. Thokoza kwambiri. Mmenemo ndi mmene achezera ndi makolo achisomo komanso chisomoyo. Abale ndi alongo kwa amene ali ndi mtima ofuna kuthandiza mutha kulumikizana nawo anthuwa ogwiritsa ntchito mafoni namba ali pa skrini. Club Junta, building better Africa.